deh mereka. Kok mereka ngerusakin tanaman ya? Jangan-jangan mereka pencuri. Cepetan. Udah. Udah cukup kan? Udah. Beli kado pakai baju batik. Kenalin tukang gado-gado paling cantik. Nih, lu harus pada beli gado-gado gue. Mau nggak? Belum pernah kelilipan ulekan lu, Pade. Assalamualaikum. Salam. Masih ada, Pak? Masih dong. Wih, ini pempeknya satu deh. Sembarangan lu. Mana ada pempek pakai ulekan? Oh, jadi ini apa? Seblak. Oh, seblak. Gado-gado lah. Oh, gado-gado nih. Yaudah, kalau gitu gado-gadonya pakai kapal selam atuh. Gado-gado nggak pakai kapal selam. Jadi pakai apa? Getek. Ya, elah. Lu jadi beli apa kagak? Jadi dong. Duduk, Pok, duduk. numpang ngamen ya. Iya dah. Woi, netizen. Dengerin ya. Nih. Enak nggak netizen? Makan. Lah. Apaan ini? Pok, setahu aye, gado-gado tuh ada bumbu kacangnya. Ini Ini kayak sama lo, kalau dia nyampe mulut dikunyah nggak? Kunyah. Hancur nggak? Hancur. Udah, ya, kunyah aja. Ya elah. Elah banget ini. Ini mah Gado-gado. Ini enak, Pok. Jagungnya, Pok. Iya, Manis. enak kan? Iya. Mau beli ya? Iya, masa saya acak-acak dah kan? Apa? Beli gado-gado satu nggak usah pakai bakso. Sejak kapan gado-gado pakai bakso? Beda kartu keluarga. Ya kali aja dia nikah kan bisa satu keluarga. Gak bisa, gak bisa. Emaknya nggak setuju. Sih. Pok, Lu maaf. jadi beli kagak nih? Ya boleh deh satu. Ini bumbunya mau kasar, sedang apa halus? Ya apa bedanya? Lah beda banget bang kalau gado-gado saya. Kalau bumbunya mau kasar, saya pakai goyangan. Pakai goyangan. Saya pakai goyang itik. Wih. Kalau yang sedang? Saya pakai goyang ngebor. Wih. Kalau yang halus? Lu jadi beli kagak? Nanya-nanya dong beli kagak lo? Si kagak jadi dah. Beli dong, ceritanya. Gue bikinin ya. Jadi bikinin deh. Punya diri. Mak, mau minta jajan dong, Mak. Apa tadi, Mak? Mak. Ngomong. Kebiasaan. Orang baru dagang, baru buka warung. Hah? Minta duit mulu lo, hah? Bang, lu mau gado-gado? Nih, makan gua nih. Oh iya enak dong. Grok. Ya aku mau minta jajan. Ya minta aja. Sekarang aja. Nggak boleh. Ya, minta jajan. Ini siapa sih? Udah ntar aja. Pokoknya kalau sampai dibayar, baru deh gue kasih lu jajan. Lu mau jajan apa sih gue tanya? Mau beli gado-gado nggak? Hah? Kan saya yang jualan. Tuh minta duitnya sama dia dong. Bapak minta mak. Gimana sih, Pak? Amannya kan aku minta mak jajannya. Aduh, sih? Ntar aja deh. Nih. Bayar deh, Bang. Udah, ntar aja. Sambil nunggu dia bayar, kita saksiin aja deh dia. Ledang Legenda. Mari masuk, mari masuk. Wah, rumahnya Juragan Rojak gede ya. Berapa nih kamarnya? Kamarnya 15, cuman kamar mandi semua. Tidurnya pada di luar. Gitu. Iya kan, gua penjaga toilet nih. Juragan! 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 Juragan Rojak! Ayo, ayo, duduk, duduk, silakan duduk, silakan duduk. Juragan! Juragan! Apa? Ini juragan, ayo dikumpulin. Saya bawa ini ahli pertanian di desa ini. Mereka hebat, Juragan. Mereka menanam semua jenis padi tumbuh dengan subur. Dan mereka juga ahli menanam semua padi. Hebat mereka, Tuan. Wah, bagus kok gitu. Maaf Juragan, sendalnya Juragan. Itu sendal gua. Iya, kan tadi kelempar. Oh, maaf ya. Bagus kalau gitu. Jadi gini, Aye mau kalian semua nyelidikin padi jenis baru yang Aye temuin di hutan. Padinya itu tumbuh cepet banget. Semalam udah jadi. Terus gimana ya? Kalau aneh itu kembang biakin, terus semua penduduk desa pada beli ke Aye. Bos Rojak, orang terkaya di desa ini yang bakalan habis ini mau jadi orang terkaya se-Asia. Si bos, masa kayaknya se-Asia doang? Sedunia dong sama seakhirat. Ya, gimana sih lu? Gimana caranya gue bisa jadi orang terkaya di dunia dan di akhirat? Kan gue itu cuma juragan beras. Gimana caranya gue bisa ngalahin si Syekh Raja Minyak di Arab itu? Juragan, ayo kan cuma usul. Juragan, nih sepatu baletnya jatuh. Tinggalan. Ya. Kok ada di lu? Ya, bosnya ngelempar. Lo, maaf ya. Jadi gini, malam ntar atau ntar malam. Oh, same aja. Lah, iya. Gimana sih? Jadi gini, lu ntar selidikin itu padi jenis apa, terus kenapa bisa tumbuh secepat itu? Oke, kalau perlu lu cabut dah satu tangke, nggak apa-apa, buat sampel. Banyak juga ngapa buat aneh tanam di sawah aja, ya kan? Maaf nih Juragan, kalau boleh tahu tanahnya di mana ya? Iya, masa lu nggak tahu sih? Bos, kelempar lagi nih, udah 3 kali nih, ntar lagi dapat piring. Maaf ya, jadi gini, ntar lu masuk ke hutan. Nah, habis lu masuk ke hutan, nanti di sini nih ada tukang somai. Di situ enak juga tuh kalau jajan. Oh, bener Juragan, enak somai tuh. Maaf nih Juragan, kalau boleh nanya, kita mau ngambil tanaman yang Juragan bilang atau mau jajan? Ya kan ayah cuma bilang kalau mau, kan itu kan juga jualan ayah itu. Begitu. Jadi gini, ini kan tukang somai. Nah, terus ntar lu lurus, terus muter, nanti di sini ada pertigaan nih. Nah, terus lu lurus masuk hutan. Serius di situ? Itu kan tempat berbahaya Juragan, banyak hewan buasnya. Katanya banyak binatang purba bos di hutan tuh. Ah, hoax itu mah, bohong. Ayah aja nih sering berburu kok di situ. Pulangnya malam lagi, ke ngape-ngape, sehat aja. Ya kan, Mak? Kenapa Juragan? Hah? Matanya kedap-kedip gitu, ah? Kesiram air cuka. Aduh, biar kompak aja. Gue tampol lu. Iya. Iya. Ah, iya bener. Di hutan kagak ada apa-apa. Aman pokoknya. Iya kan Juragan nih? Iya. Iya. Juragan, kalau boleh bilang, boleh nggak D P-nya dulu aja, biar dapur kita ngebul. Ya boleh lah. Mang Jajang, ambilin nih kantongan nih. Oke, kantong duit. Siap Juragan Rojak. Bentar ya. Ntar ya, kalau kalian udah nyelidikin, terus ntar lu pada tahu itu padi jenis apa sama kenapa bisa tumbuh secepat itu, ntar gue kasih bonus. Siap Juragan. Kek, coba lihat deh. Ini beneran sawah kita. Hah? Ya ampun. Apa kek? Kakek terharu ya? Kakek sedih. Siapa yang mindahin sawah kita? Terus siapa yang mindahin sawah orang kemarin? Beneran. Tapi kek, Ah. ini beneran sawah kita. Beneran. Ah. Beneran kek. Ini beneran sawah kita? Oh. Serius? Yeay, alhamdulillah. Akhirnya kita punya sawah sendiri. Terus kita kagak kerja sama orang lagi. Nanti malam kita bisa makan nasi. Alhamdulillah, kek. Ya ampun. Ayo besok kita panen lagi dah. Ayo cepetan. Miun. Midun. Kok benihnya kagak ada yang aneh? Sama aja kagak ada yang beda. Lah iya, ini kan benih yang baru ditebar nih. Kagak ada yang aneh perasaan. Ya udah, gimana kalau kita ambil aja nih benih yang udah ada di sini. Terus kita tunjukin deh sama juragan Rojak. Nah, bener tuh. Yang penting anak bini pada bisa makan, biar dapat bayaran dari Bang Rojak. Tapi kan benih ini kan baru numbuh. Bentar. Nah, tuh di situ tuh benihnya udah numbuh gemuk-gemuk. Wah iya noh, kita ke sono aja yuk. Bibinya pasti bagus-bagus, pada matang-matang. Yuk. Wah. Nah, ini nih. Gemuk-gemuk kan? Loh, ini kan benih kebo ireng yang udah kita coba buat nanamnya. Iya. Tapi gemuk-gemuk nih. Ya udah, kita ambilin aja yang banyak. Ayo. Betul tuh. Lihat deh mereka. Kok mereka ngerusakin tanaman ya? Jangan-jangan mereka pencuri. Cepetan. Udah. Udah cukup kan? Udah. Gimana kita takut-takutin mereka dengan koleksi animasi kita? Koleksi animasi kita yang mana? Koleksi animasi kita kan banyak. Gimana kalau kita pakai animasi T-Rex aja? Kok T-Rex lagi sih? Kan kemarin pas kita pakai animasi T-Rex, orang-orang pada suka nontonnya tuh. Oh iya, boleh. Yaudah, sekarang kita satuin kekuatan kita ya. Dengan kekuatan pri kemanusiaan. Dengan kekuatan pribahasa. Dengan kekuatan prihatin. Muncullah T-Rex! Aduh, kenapa ini? Kok jadi goyang? Tiker! T-Rex! Bener kan? Maksudnya itu. Lari! Kabur! Mang Jaja, Mang Jaja. Ada apa? Tolong panggilin juragan dong. Ada apa sih? Ada perlu nih, benihnya udah dapet. Oke. Tunggu sini ya. Wah, kita bakalan dapat banyak duit nih dari juragan. Pastinya. Gimana? Dapat kagak benihnya? Ini dapat tuan. Tapi maaf ya juragan, Aye kapok juragan. Aye kagak mau lagi ke sono. Aye dikejar T-Rex sama yang lain. Ye, yang namanya hutan ya pasti ada hewan buasnya lah. Yang penting kan kalian kagak dimakan. Aye aja kalau kapok-kapok berburu ke hutan tuh. Ya kan Mang Jajang? Iya benar juragan. Emangnya juragan berburu apa? Berburu diskon. Juragan, ini benihnya kayaknya pernah saya pakai deh, tapi sekarang udah nggak kepake, soalnya nggak numbuh. Emangnya ini jenis apa sih? Itu jenis kebo ireng juragan, warnanya butek, hitam, tapi bijinya gemuk-gemuk juragan. Nah, kalau benih ini jadi tumbuh, petani bakalan untung besar bos. Hah? Kebo ireng? Itu kan benih padi yang Aye hilangin di hutan. Jangan-jangan itu benih padi Aye juragan. Ah, yang bener Mang Jajang. Sengklek juga juragan. Berarti kita bisa ngaku kalau ini padi kita. Bener juragan. Yang penting ini tanam dulu deh. Di mana juragan? Di hidung lu. Ini sawah lah. Ah, sawah yang mana? Kan semua sawah juragan sewain. Gara-gara juragan deket sama kembang desa. Udah banyak keluar modal. Nggak taunya dia malah nikah sama laki lain. Jangan gitu dong Mang Jajang. Jadi inget lagi, jadi sedih. Oh, juragan, kok nangis sih? Orang begitu doang. Udah. Nih tanamin tuh. Iya. Ini juragan. Iya, ntar gue bayar. Kalau padinya itu udah pada tumbuh. Aduh, jadi sembuh nih kepala gue nih. Kok jadi sembuh? Iya, gue kalau lagi kesel langsung sembuh. Udah, lu sekarang bantuin gue nanam padi di belakang. Ntar kalau udah numbuh, pasti lu dibayar sama juragan gue. Kita harus ngebongkar nih kebun nih. Ya iyalah, bongkar semua kebunnya. Cuman segini nih kebunnya. Kan gue dibilang tadi, digadein sawahnya, untuk deketin tuh cewek, jadiannya sama laki lain. Ya! Greget banget kan? Asal lo tahu, yang kemarin juragan gue nyuruh lo ke hutan, yang menyusup di sawah itu, sebenarnya dia tuh takut. Dia takut ada T-Rex. Gue pernah ke sana berdua, dikejar-kejar T-Rex. Wah, untung kita nggak dimakan T-Rex ya. Emang lo ngapain ke hutan sama juragan lo? Berburu kupu-kupu. Hah? Berburu kupu-kupu? Greget banget. Berburunya sih udah laki, tapi kupu-kupunya ini. Iya juga ya, bisa awal lap. Adeh, tebarin aja benih, biar cepet tumbuh. Ya, Ayo kagak yakin ini benih bisa numbuh di sini. Kita udah capek-capek nyangkul, debarin benih, terus nggak numbuh. Greget banget kan? Iya. Udah kerjaan dulu, kali aja tumbuh. Waktu itu gue lihat sama juragan ada kakek-kakek nebarin benih padi, terus dikiterin sama kunang-kunang. Tumbuh padinya pesat banget, keren banget, subur banget. Wah, berarti kita harus selidiki kunang-kunangnya, karena kunang-kunangnya yang bikin tanamannya tumbuh. Bener itu. Gue curiga deh, kayaknya kakek yang tinggal di pinggir hutan papanya Karim deh. Hah? Karim? Iya. Karim yang pernah ngutang sama juragan gue? Ya, gue nggak tahu. Aduh. Udah nih, cepet-cepet. Ih, lu tabarin. Cepet. Iya. Cepet, cangkul. Cepet. Silakan diminum tehnya. Ini teh warisan keluarga yang sudah kakek simpan dari 10 tahun yang lalu lamanya. Ini pas minum ini ada kejang-kejang nggak, Kek? Kalau yang cocok sih enggak. Semoga semuanya pada cocok. Nih, ada cemilan dari tetangga sebelah yang habis hajatan tahun lalu. Tahun lalu. Masih enak di sini? Masih enak. Makin. Ih, di dalamnya ada jamur crispy. Pakai saus tuh enak. Makan dimakan. Nih, hormatin. Jadi begini, untuk menjawab pertanyaan kalian semua, kenapa sawah kakek bisa subur? Jadi kakek bermimpi. Di mimpi kakek, kakek diberikan bibit oleh babinya kakek. Dan kalau kakek nanam tuh bibit, katanya kakek bakal sejahtera. Dan ketika kakek bangun dari mimpi, nenek tiba-tiba udah bawain tuh bibit yang ditemuin di hutan. Karena udah pesan dari babe kakek buat ditanemin, ya udah kakek tanemin. Besoknya udah panen. Iya, nenek juga nemu itu di tengah-tengah hutan. Terus kenapa cepet numbuhnya? Karena nenek saya, nenek ajak ngobrol, makanya cepet numbuh. Tapi sayang, ada yang ngerusak tadi malam ya, Kek. Apa, Nek? Nenek dapat benih padi itu dari hutan. Iya, Jang, di hutan. Jangan-jangan itu punya ayah yang jatuh di hutan. Jadi otomatis yang nenek tanam itu berarti punya ayah semua tuh padinya. Koran bekas kagak laku kagak dibaca. Nggak dibeli dong sama orang. Barangan aja lo ngomong. Gue capek-capek nanam tuh padi sampai numbuh. Kakek yang capek-capek nyangkul lo bilang itu punya lo. Kagak bisa. Gak usah ngegas nek, asal nenek tahu anak nenek si Karim itu punya utang sama juragan ayah si Rojak. Kagak bayar-bayar, sampai sekarang ngilang gitu aja. Hah, si nenek malah marah-marah. Bener-bener lo, bener-bener suruhannya lintah darat lo. Hah? Kagak bisa. Utang anak ayah si Karim bakal ayah lunasin. Tapi nyicil. Nyicil, emang utang rumah bisa dicicilin? Eh, nenek nggak mau tahu ya, itu sawah udah jadi milik juragan ayah pokoknya. Ntar ayah ambil, ya gak? Bener-bener lo ya, bener-bener udah gua kasih cemilan lo, gua kasih teh lo, ah masih aja lo kayak begini ah. Nggak bisa, nggak bisa. Gua ambilin sesuatu. Enak, sabar. Bini ayah emang temperamental. Silakan makan. Nah. Siapa yang berani? Iya dah, gitu doang marah. Udah, cabut. Oh, beraninya sama nenek-nenek. Katanya jagoan lo. Ah. Sabar, Nek. Kan suami nenek tinggal bareng udah lama, Nek. Karena kalian kemarin belum berhasil, jadi ayah bikinin gubuk biar lu semua pada semangat. Jadi kalau udah malam lu ngantuk tinggal tidur aja di gubuk. Sama ayah juga udah siapin pisang semuanya. Tuh. Emangnya ayah monyet kasih makan pisang? Maaf juragan, kalau boleh nanya, boleh ajak keluarga nggak? Ya boleh, asalkan keluarga lu bikin kinerja lu makin bagus, semangat, ya ajak aja semua keluarga lu tinggal di gubuk, kalau ngape? Kalau bawa bini boleh kagak? Ya boleh, tapi kalau bini lu kerjanya cuma ngajak jalan-jalan, ya mendingan jangan dah. Ya juragan, bini ayah mah demennya ngajakin ayah ke mall mulu. Ya udah, nggak usah diajak. Juragan, kalau bini ayah nih demennya ke salon, gimana tuh? Kagak usah diajak. Juragan, kalau bini ayah demennya ngajak ribut. Ya, itu namanya DL, derita lo. Jadi sekarang lu ya semuanya pada kerja keras. Kalau gagal, tanam lagi. Kalau belum berhasil, tanam lagi. Belum berhasil, tanam lagi. Pokoknya lu harus kerja keras sampai berhasil. Juragan, mau berhasil? Iya. Pakai Dora aja, Juragan. Hah? Kok Dora? Berhasil, berhasil, berhasil. Hore! Lucu loh. Juragan, ayo punya tebak-tebakan nih. Apa-apa? Negara-negara apa yang sukses? Ya Indonesia. Insya Allah. Singapura. Bukan. Zimbabwe. Bukan. Apa? Brazil. Brazil. Brazil, Brazil, Brazil. Hero. Kota apa yang sering ribut? Ah, kota mah semua aman-aman aja kayaknya. Ada yang bisa jawab? Nggak ada yang bisa jawab kan? Kagak ada udah. Kota Serang. Itu mah Serang. Dah kagak lucu juga loh. Kan kotanya selalu diserang. Ya udahlah, Ayo mau pamit dulu. Sama jangan lupa, lu semua pada ambil baju. Lah terus lu tinggalin di sini. Jadi lu bisa tidur ntar di gubuk. Baju kita dari sini awal muncul. Ini doang tuan. Kita nggak ada baju tuan. Bukan urusan gua, urusan kostum. Minggir, minggir. Aduh, di malam bete nih. Gimana kalau kita main seberapa greget? Betul tuh. Benar. Nah, coba lu tanya dong sama gue. Kelamaan lo. Berapa greget lo? Kemarin gue nanam jagung. Terus? Pas nemu jadi jagung bakar. Seberapa greget lo? Kelamaan lah. Kemarin lo nggak kemana-mana, gue tahu. Seberapa greget lo? Kemarin ayah bikin ayam bakar. Terus? Ayamnya yang hidup, gue yang kebakar. Kemarin gue beli sate. Terus? Satenya gue buang, arangnya gue bakar. Bang, kasih gue ngomong dong. Oh ya udah. Seberapa greget lo? Kemarin paman datang. Kemarin paman datang, naik ojek online. Hah? Jangan-jangan paman lo jadi pocong. Udah nih. Gimana kalau kita nyanyi-nyanyi yuk? Ayo. Ayo. 1, 2, 3. Cing cang kaleng manuk ikan jenengan. Duh, tuh orang bertiga berisik banget sih. Ampe kuping gua puyeng. Ngang. Oh iya. Iya, gimana cara ngusir mereka dari sini ya? Susah. Udah, mending kita aja yang pergi. Tapi ayah kasihan sama nenek sama kakek. Iya, ayah juga. Udahlah, mereka pasti bakal dapet jalan keluarnya sendiri kok. Yang pasti, kita gak usah bantuin manusia lagi buat numbuhin tanaman. Keenakan mereka, emang dikira kita peri apaan? Iya juga sih. Ya udah dah, kita pergi dari sini aja yuk. Yuk, yuk. Pokoknya kita harus ke kakek-kakek tua itu lagi. Juragan, kalau kakek emang tua. Aneh kakek tua. Kakek apa? Aye. Juragan bisa aja. Juragan, gimana kalau kakek itu juga nggak tahu? Kakek tua itu udah tinggal lama di hutan. Pasti kakek-kakek itu udah tahu seluk-beluk hutan itu. Hewan bos aja kagak berani gangguin dia. Ketemu malah cium tangan. Artinya kakek-kakek itu udah kenal sama penduduk hutan situ. Ayo mah, sanksi kalau kakek itu bakalan bantu kita. Soalnya kemarin kita udah nggak sopan.